Ia tātou tālo. Ia mālia upolo ngutu ma mafokonga o mātou loto i lau whapokonga o mātou atua o lo mātou papa malena te tō miola ina i mātou. Amen. Maua se matua e teita ina i tātou i ni tai au mai le tusi sa whaita wina. Mareko i lulu Autu e whā. Ao le whai upo e se punu ma le whā. Ma le whai upo e iwa ua o tu whātasia e whai ai le matua mo tātou. O le lulu saito e luluia i le upu. O lea wa iei taliga e whālongo ai. I nā whālongo mai ia o ia. O le lulu saito e luluia i le upu. O le wa iei taliga e whālongo ai. I nā whālongo mai ia o ia. O le Manatu Autu o le Vailaau nei e tusa ma le whāsolonga o uspaita o aso. Luluina o le fatula'au. Luluina o le fatula'au. Sowing the seed. O le whaungaina i Iesu o tala whawhata oto. Ia na launga ma na o onga. O le awala whaiaonga lea. E mo moli ai i se peau, i se awala pai mo pie. Ma no tō tele o te ngata le whalo longo i la unga ma o ngā Iesu o le whaunga ina leo e Iesu o tala whata oto. E very tāria ina o parables. Ia po tala o lo whamatala o mea o le lalolangi nei, po mea o le sio manga. O lo afi fia i to tolu, ia se pe au whale nganga, o lo whamoe moe i na ia momoli tangata. O le whanga ina lea i Iesu o tala ia tau o tala whata oto. Mai o wātu i le tolu spuru ma le lima whata oto ese na whaonga ina i Iesu ia na o onga e pe o na tu sia i mori maua le au pai e whangadia. Ma o le tele o nisi whata oto ia o whata oto o tātou māsani ai, o tātou whalungu. E o le tala i le hui, whamamau oa, kasi leo whata oto o tātou māsani ai, o tātou whalungu so ai. Ma o le whata oto lesa, tātou whaitauina, e winga i le whaifatu anga, o lo alu e lulua na fatu saito ina ia mau aisa na fatu anga saito o se vainga e masani ai le vai e tangata i utaina o latu ngāngenga le pai e souma o le atia eino o latu na kumangu o le atia eino o latu fatu anga ai o lo na nai to tonu o le fata oto lea ia se fe au fale malo le tua. Manatu e tātou la ua i le asātaru ai, tā ua ai o le fio mai o Iesu ke riso i le lolorangi o le au baia leo le malo le tua i le lolorangi. E fo na ai e Iesu i lana tutalo i o mai o malo. Ia whaia lo finangalo i lana lalangi, e te o na whaia i le langi. O le mālola i le langi. O leua, o whailoa mai, o whaani mai. I le pio mai o Iesu Keriso. O na o onga maana whaadenga, maana whamalolonga o whaadinga ia. O le mālo le tua. E ia o onga tāua o lo mai tala lea. Ke reto i kia whamatala ina tala o le tātou whaitau ai e le ngata o le tala. A o tātou whaitau ko i rona whao winga ina.
Vai ngā tō tala le tātou whikawina o lo o mai e vai ngā e rua o le tala ma na whao winga ina. O Manatu e mai ni a o ngā tā ua o le tala mō tātou o le tātou lava mai tau mō tātou o i o langa. Ta o mō mua o le mālo le tua e eira na whi au o lo mō mori mai. The kingdom of God has a very clear message for everyone. Mālo le tua e eira na whi au o lo mō mori mai. Le mori mau Mareko e le sangu le mālo le tua. E o tāua la ua taluai o le ofu mai o mālo le tua e ena le teu wala e o na au mai e Mareko le tala e a Ioane le pātiso o ia o le teu wala. O ia foi ua tau nuu ai ia perfetanga le tea inga tuai e pe o perfetanga le perfecto Isaia. Ma o lo au mai la ia le pātai buanga lea e whai loa mai ai. O le o mai o le mālo le tua e le sangungu. O lo iaina na teu wala. O lo iaina na upu e mua mai i luma o le tio mai. Lona lua, e iaina na whamaulianga o wao lea ina wa uma o na pāpatiso ina i Iesu e Ioane i le vai o ritana o na a pio eifo leo le anganga o le tua e whapei o se lupe. Ma le siu poponga wa whanongo ina o lo a tali pere koe o te pia lawa i ake oe. Ma iei koe ma le tala e mobori mai whakasi ma le pio mai o Iesu o ia o maia le mālo le atua. Lea ngā laiona pēta lai Iesu o le tala ina o le tala lelei o le mea lea na o sau ai o le tala ina o le tala lelei o le mafu anga lea o lo o mai i le lorolaki. Mai fōlinga mai le mori maua Mareko e lua mea tā ua o lo whai lo ai le o mai o le mālo le tua ma le tala lelei o lo tau mo whai Iesu e mo mori mai. Vai mo o le whamalo lo ina o tangata mamai ma le whamangaro ina o le sala. Asi sila ia ta mo mua ta ko lua ma ta ko tonu o lo au mai au wai ai e Mareko ia tala o le whamalo lo ina i Iesu o tangata mamai ma tutuli ina o te monu ma le whamangaro ina o le sala. Mea patino ia e tolu o lo manino i le whamawaunga Mareko. O mea ia, na tutupu ina wa fio mai Iesu, ma wa enga ia o le malo le kua leoa, wa fio mai Iesu e mai wa malo lo ina o tangata ma, o tuli ina o te monu. Ma lea o mai o le whamanga ronga o le sala tangata. E peitai mori maua Mareko e, po linga mai o teimi uma e pai e Iesu, whātinoa ia o le mālo le atua, o le whamalo loina, ma le whamangalo ina. Ma le momoli ina o le whiau o le tala li lei. Teimi uma e whātino ina ai e Iesu. E o lava i whamalo longa e whai e Iesu i le asapati. O teimi uma na te whai ai, o teimi po ia e whaalave whau ai, leo te supu, ma leo perseio. Tau se taimi e whai ai Iesu se whamano longa. E mauti noa lama e saupa atasi ma whai kionga tai o le lotu i taia. Matua anga, tonu lama lea. Nā la i o na whai i Iesu i lana Lauga i tāu koe whā. Ia le tala lea i le lulu saito. Wapoi o lofa atiro i na pe Iesu whātinonga o le mālo le atua, ae leo i loa i tangata. O tangata loa ai ai tāwaso, tangata koi o loa whālongo, ae lela mona. Ma o le māpuanga tonu loa leo le whaopi e Mareko, o le
whaupunga lea o le o iei talinga e whaalongo ai. I nā whaalongo mai ia o ia. Whaakoe o lo tutupu mea o le malo. O mea le tutupu mua. Whaamalo lo ina o whai tuli ina o te moni. O le whaamangalo ina o masala. O mea ia o leo tutupu ina o mātio mai e su. Lea laua. Wa ai tangata e le iloa i la gato vai. Whaalongo koi. Ai le la mona i la gato whaalongo. Meno na lua o lo au mai ese mai le whamangalo ina o tangata mai le whamangalo ina o sala. O le te aula leo a wao Iesu e te au moboli. E ai le tala le lei e fia o i tangata. E le tala le lei o le upo le atua o lo o mai. Le lai ala ai ona iei le paiupu le suma le wha o le lulu saito e lulu ia i le upu. E leo whātatau ina le whātaoto e lulu saito e tangata lulu saito ma lulu ina o saito ke iloa e tangata lulu ke le iloa e tangata lulu i saito. Mea io leo māsani e tangata Israel. Alo whao ngā ina le ata mai o le lulu ina e le whaipatoanga o whatu saito e au mai ai le au lea. E iai la o onga. E iai le au momoli. E iai le tala le lei o lo pia wao ai tangata. Ma o lo manino le lei a matanga o le. O le tusi whaitau le tātatu o whaitau ina wao Iesu. O toia a mata o ia o nā wao atu. E la talata i le vai vaea. Tele la leo na luenga i tu. O le awa o ina o tangata. O le sui ina o maka o kau o tangata. O le sui ina o le whaalongo o tangata. O le sui ina o roto, mānganga o tangata e ala i le upu pola. O Iesu ke riso o le ala, ma le upu moni, ma le ola. O le fe au mo moni lea, o le tala le lei. O le fe au mo moni lea o le malo le atua, o Iesu ke riso. E lea nā se upu e whaalongo ai tangata. A le upu e ma ai ai tangata. O le upu le atua na poa ai e langi mai le langi. A lea ua kio mai i le langi. E le nā lai na whai e apostolo Ioane le whaupunga. Sai le amatanga liu, sai le atua le upu o le atua foi upu. O ia lava sai le atua i amatanga. Lei foi se mea na whaia e le whaia e ia. Te au holi na. Ma le matoanga na o le fatula'au lea na tātou paitauina. O le whailoi na pai e Mareko. O le patu o Luluina o Iesu ke riso lea ua whailoa mai mō tātou. O lea o iei talinga i nā whaalongo ia. Ina o tusi paulo e kalesia e Efeso no mori le paulo le whaupunga lea i kerisiano Efeso. Ia no fo mau foi o Keriso i o tau roto i le whatuatua. Ina ia mau wā, ma whamai ina o tau i le ropa. Ia ma whai e o na iloa le nei o tau. O le winga o le lautele, ma le umi, ma le loloto, ma le mawarunga. Ia iloa foi le ropa o Keriso o sili ese e le mai loa. Ia wha tumu ina o tau. I le tumu umalava o le atua. A loko ke riso, i o tātou loto ma o tātou ngango. Ua whaatumuina po i tātou i le tumu o le atua. Ma tangia ai o pina ngano o le atua i mea tātou te whai. Ka onga luna tua o loa mai
tala lea mo tātou, o le upu, o le mālo le atua, e mō tangata uma. O le upu o le mālo le atua, e le mō nao ni nai tangata. E le mō nao se māenga poi o tangata. A le upu o le mālo le atua e mō tangata uma, for everyone. Rei whae longa ina e le lulu saito. No whaanga e whai eilana lulu. Tā lulu pa solo atoa e le whai pātoanga i ana saito. Tā nāna whata ape. O whea rawa le mea palasi ai a le whatu saito. O le mea nai palasi ai whatu saito. A whai e ola ai, e lei. A whai e le ai. O i nai o whai e le au. So se tangata e whaini on taliga. O le ama doa lea o le whanong. Ia o tato umaita i kua umaita taliga. E ia se si ane, e sau kasi sau taliga. E pe hui tangata e sau le taliga. Tofu mata atu taliga tairua. Pausanga ngā le atua le tangata ola. A le ama doa wa mai le atua e mawhai ai. E le tangata ola o na whālongo. Ina ia ofisi a o onga i lona loto malona nganga. This is the gateway. The ears are the gateway for knowledge, for understanding. Le ama doa le whai o na o ina i tangata o na whālongo. Ai tangata e ia fiola tu talinga na o tala mai ima o lorana. E voi tangata e se a adora tu talinga i loto. Tu se non loko ala tu i fai, ma non loko e play ma ala tu talinga. Al mera e tupu nave, le mau o lau talinga, le mau o tempa lau talinga. Mau lau le whanongo i talinga i se mea tāua. E ma whai ai ona awa o ina le loto ma le mako pau ma le nganga. Ua te puni le whai kutoa o le malama. Te puni le whai kutoa o le iloa, te puni le whai kutoa o le awa o ina o le loto ma le nganga. Te puni le whai kutoa o le swing o le oranga. E ui tangata nā le pe whātasi, pe whālua o na aveola tu taringa i le whansai whanongo i se launga ma se upu mai na whionga le tua. E voi tangata se longa lama e oki tangata o na tua i tu aru le lotu. O a peo lau i eile me sota i eile na oma ma le sa i linga o le whamaka whananga le tua. E tangata whapena. O tātou noe e voi tangata o tātou ainga e whapena ngā solonga o lātou oro. E voi tangata e ola mai bea lātou te mana nao i le vaiaso a tua. Ai leise ara noa le vaiaso e o ai e whanongo ai. I le upo o le whionga le tua. Whamalia ina ngō fie o lātou loto ma o lātou nganga i mea e a ngai ai o lātou māwhawhau. Ai le whamalia ina whakasi ma le ora whale nganga o le tangata e winga le mālo le tua. A si sila le le whainga e Iesu o le whaupunga o lewa i eita ringa. E whanongo ai. E nā whanongo mai ia o ia. E leo whata tau le whina ngano ma le whitalainga i Iesu a mea i eita ringa tangata e le eimi o lāku taringa.
That's not the point. The point is not about not having ears. The point is having ears but never listen. O te auna na, e leo fai bai e sua peo tangata e inta ringa. A lai fai bai, ua iei ta ringa. It's reminding us that we do have a purpose for years. Punga, rei te tangata e pā ai, ma whāngu rongo. I whetaringa i Yesu, ma o onga i Yesu, ma whaki longa i Yesu, o le mā lo le atua. A o le vai, ma le whāngongo i le o romo moni i mai. Tei ma se senga o le mai tau i Yesu, ma le mai tau o tātou. E o tangata whapena o tātou. Te longa lava ua e fia te ki whāngolongo i se pēr, na le whāngolongo i long seek for the kingdom of God. E whai orele i whai nga se longa lava ua e fia manao ai, ai reo winga reo te au. Winga o le te au i nei e whānolongo. Le upo o le mālo le atua, it's a must for everybody. And it's available for everybody. Ka ua i o le te au lea, le olo te o whai e sue o mai, o le o iei ta winga, e whānolongo ai. E nā whānolongo mai ia o ia. Ono le, whai e tulawa ia, whae longa ma mābenga, whamarolonga ma le whamangalo ina o sawa. O mea nei tutupu mua mua, a le waki o mai e suma o mai whaalinga, ma whae longa ia o le malo le atua, ma o mai, le upu tau le malo le atua, ai le ki whalonga i tangata. Nere nā lai whamatala lea, e lulu saito. A wae leo taliga uma, e whaalonga. Not every ear has got the willingness to listen. E leo taliga uma, meo e nau nau le fi whaalongo. Ma fi sa ili, ma fi maua, le upu o le maa o le atua. Nere nā lai whamatala lea, saito na pā lungo le wala, ma saito na pā i lungo le papa, ma saito na pā le baututu. O no vea ia, o loa vea ma vea o loa whapatu ulu ai, ia le o mai o le malo le atua i ta ringa o tangata. Matua, Niko temo e Vailaau, e la whenua inga ma Yesu, ma tupe sili, ia Yesu na petalaia o Yesu e moni. O te whai atu ia te oe a whai e le toi whanau se tasi i le vai malenga, e le ma whai o na sao o ia i le marole tua. Te talai Yesu ai se whalongo ia upu. Ma whai e ia o te whātusa ino ia i te gata poto. Kana whai alo whale i kuko le papa. Kana tō mai leo wanga o mai koi tā whenga pēsi mai le whale. E le i pa uo ia wāua papa ina i le papa. Papa tala ina lea i Yesu o te gata poto. Ma te gata e whalongo i le upu. O le malo le atua ma muli ai. Tala i Yesu, tala i le ui. Walo lava le whainga o le whamakaranga. O le teimi na sui atoa ai le o langa le ui. Na whai ai e le tustala le whaupunga e whapea o na ata mai ai leo ia. Ata mai
ai le leo ia. Ao ina lea ta mai whanongo a tātou i le upo le tua. Una mea i leo tātou te ngata e whaitaringa e le whanongo. Whai hoi maka ai le wa ai. Ai sia o na unga maa ao tātou lotu. Maa o tātou ngāna. O le whai ngō whio na ofi le upo le tua i o tātou lotu. O i nāna. Ma fua ma e na le ini fua. Ia onga lulu tolu. O le upo le maa o le tua. E iei o le fua ia. O le upo le maa o le tua. E iei o le fua ia. There's fruits to be seen and to be evident. O le upo le maa o le tua. Tawana iei a fua vai. Ele tawana pe o le paki hoi lea na pe e suma. Masa ili atua le ini fua. Lea na o iai o te tua i e sura maki lea. That's not how it should be. Upo le maa o le tua. O lo tātou whārongo iai. Ma whaofi to tono o tātou roto ma o tātou ngā te taula o na iai ni fua iai mai. Taua na e fua iai. Tere na mai na whai e Iesus ta renga. Ao i lātou na Luluina i le o i lātou i e whārongo i le upu ma lātou talia ma fua mai. Tai tono ma pulu inisi. Tai ono se pulu inisi, tai se lau hoi inisi. The richness of listening to the word of God and the word for the kingdom of God. Iei ona fua iaki, iei ona fua i roa e tangata. And it's always evident i o langa o tātou. Ele tauna nā ina tangata ua bea le upo le maro le tua ma upo e te taina ayo naora. E rongo fie. E rongo fie ia whaaringa o le upo le tua e te taina ai tātou. Te taina ai lau whiwhiringa, te taina ai lau mapapau. Te taina ai lau roto marongo nganga. Te taina ai lau whawhenga iai, ma leisi tangata. Ko roto rua. Ko lau whanau, ko lau aiwa, e longo pia te gata. Ua ofi ai le upo o le maro le fua, e iei fua ia. Ao i lātou na Luluina i le. O i lātou i e whanongo e upo, ma lātou talia, ma fua mai, e tolu ma furu inisi. Tai ono se pulu inisi, tai se laupo inisi. A whaia lai te whārongo pēri le upo le mālo le atua. A lai o suria lora, Luluina la. O lana e. Ei le bea lai. E laki le upo staka. E whai e tātou whautua hoi pei a le timbo e whau i le tua le patu. E ana na tutupo mere lei o tātou ola. O na ua ofi le fina ngano le tua i o tātou loto ma o tātou ngano. E leo no se upu e se Vailaau. E leo no se upu po i e se Matua. O no roto o te tala. I le nganga o le tua. Ele nana, e naka mai le ui. He wasn't told by anyone. He found it himself. He saw how low his life has been. Le ai pakasi mapua. E masamu samu I mea ai pua. Then he knew. La se se le ai.
Ala e se sere lele sam wat. Mai e soia ni ko temo. Te moni o paiaki a o pai le to e pa. Na vina se tasi i le vai mai nga. E mo pai o le sao ia i malo le. Male ao vina e Yesu ora ka lenga. Ai se fa longo ia. Ai le tania. Pa tu sai na o ia te kata balea. Nana whaia nana whale I hunga o leo leoni. O na tō mai leo le uanga o mai poi tā penga. O angi mai poi o matangu. Pesi mai lea whale. O na ua I lea. O a nuki whala ina lava. Manino le leile ese senga o mea. Manino foi le whai hunga o mea. Manino foi le mea tawa lunga ngā iai lea. Pea whai e whālongo le tangata mau skat le pinangalo o le tua. Nā wala mai rona lava o pele o Yesu Keriso. Tato umaaro te tala iai e le upo le malo le tua. Every ear has got the right to listen. Leise taringa leo kāpia e le tua lo tala taringa uma. O lo vale se senga por fea mela e ala iai le upo le tua pe e te taria pe le ai. It's a freedom of that taria maletaria. But the availability of the word is always there. It's open for everyone. Open to read, open to listen. That's your part to play. If you want to accept it, accept it. Change your life. It's there for all generations. God has made available His word for us. Lui taurina o Manatu Lotu o Manatu Nganga I Manatu Autu. O lo malo e whawabau. Ma lo afio mai le lo rangi ala I lo lava pele o Yesu Keriso. O lena ia whai loa atoa mai le alofa tu loa o la afio. Le alofa e whamalo lo, le alofa e whamangalo. O le alofa po I ao maa ia o matuola. Leo e lita wina o no I matou lava o te mata e whaita lina e le whalongo. E na e ta tala le matou whalongo whau whale lo kina ngau. E whai masui o matou vai mana rama I o matou wala. E lo nganga matou te o ai le rangi ma whau wau pero matou whalongo I ate oi. Tei ta ina ai matou o matou sa vali e tusa malo kina ngau. Para o mato de tal ela não swapa isso. Amém.